Màl en kliene Cut, bìs nàcher. Okay wìdder dà. Mìr han gràd gseh, dàss mr noch ei Minüte häänd, vù dem her lùaga mr noch rasch wo mr chönnt ànne, zùm de Video àbschlüsse. Jà, wow, do het's gràd scheeni Prise do. Mänchmol lohnt sich au, wenn mr öppis wo mr halt tüür kauft het wìdder verkauft, zù ene billigere Priis, weil denn meh Gwünn schlussendlich ùs dere Ware wo mr kauft üsechùmmt. Ìsch verständlich, hoff i. Okay ja. À dere Stell wìtt i mi denn au scho wìdder verabschiede vù mim zweite LP. I hoff es gfallt àui. Schriibet Comments, wann i sott ändere ùn so. I weis de Ton ìsch noch nìt guet, da änderet sich au, weil i han noch, ja i kauf jetz wìdder e neus Headset. Ùnd ja. I hoff i kà àui nächscht Mol noch meh zeige vù dem Spieli. I weis au noch nìt wie wiit dàss i gàh, öb i mìr e Stadt ereigne odder, ja ìch weis es au nìt. Vù dem her, en schöne Àbig, odder wo au ìmmer, wenn da Video, ja. Tschüss zämme. Ja hallo zämme, do ìsch wìdder de Skuri LP. I hà gràd gseh, dàss ìch ja nur e Video mìt 10 Minüte maximal oelade ùn darum, ja s'letschte ìsch genau 11 Minüte lang worde, weil i mi ùm e Minüte verschätzt hà. Dàrum spiel i jetz noch mìt nü Minüte, àlso ja, spiel i jetz noch nü Minüte. Guet, mìr lönt gràd los. Mìr häänd 21 Tonne Gwürz, 29 Tonne Weh ùn Werkzüg, 10 Tonne. Do het's noch e klieni Insel, die lùaga mr au emol àn. Dann hää'mr do scho recht viel. Jedi erforschte Insel wird do azeigt. Oh gràd schön, oh scheisse, da ìsch nìt so guet gssi. Egal. 800. So. Ùnd i ha gseh vorher, offscreen, dàss üseri Zieglerei gràd fertig worde ìsch. Ìsch au schee. Jetz chönnm'r da au gràd iistelle, dàss da au verkauft wird mìt'm 86. Die beide Ware sìnn ziemli glich tüür, àlso vù dem her ìsch da egal. Guet, dànn chönnte mr ena gràd au noch Weize baue. Àwer mìr hän z'wenig ìm Lager ùn deswege wàrte mr noch e chli mìt dem. D'Kneipe lùage nìt vergesse. Nei, kei Luscht. Der wìll, dàss mr e Schìff gehn go sueche ùn da ìsch mìr e chli schwer, weil ìsch relativ anspruchsvoll noch. Muet ìmmer so Fläscheposcht fìnde ùn ja, denn ì die glich Richtig fahre ùn da ziemli schnell geht da öppis denäbet. Ja, ùn da gìbbt negative, àlso negative Ruef denn, wenn mr die nìt schafft, ùn da ìsch nìt guet. Guet, mìr hän 46.000, scho rechts Hüffeli, àlso ja, relativ. Guet, dann geh mr wìdder ì d'Stadt zrùck. Dere Stadt het's e Stadtverwaltig, mìt dere chönnmr zwàr nìt redde. Oh, wo ìsch los? Es het wìdder mol, toll. So, es het sich wìdder beruhigt, sehr schön. Geh mr ì die nächscht Stadt. Sehr schön. Da chönnmr Tabak kaufe, ì Hülle ùn Fülle. Alles schön für 180, die ganz Konvoi voll. Jawohl. Ja, dann gehn mr wìdder mol ì üsi Anfangsstadt. So. Da chönnmr da nämlich gràd verkaufe. Für relativ guete Preis. Ùn dann kaufe mr üs noch Rum, àlso ja, Alkohol eifàch. Ùn mìr gehn gràd witter. Mìr werde üs jetz denn e schös Kampfschiff kaufe, demìt mr au mol wàs chönnt zerlege. So, da chemm'r noch Kakao kaufe. Ja, dann gehn mr do witter. Sehr schön. Da chömm mr wieder von dem und dem kaufe. Oh. Und da noch. Gibt auch noch einen schönen Preis. So. Oh. Hey, was ist los heute? Okay. Na, das ist zu wenig. Gehen wir lieber mal wieder da rauf, ein bisschen. Ja, ich will noch zuerst Port Royal. Ja, es gibt einen Hafen, wo Port Royal heißt. Genau, das Spiel ist ja not fast einer von der besten. Also ja, es ist einer von der besten. Sagen wir so. So, und weiter geht's. Ich sehe grad, da wird Seil gebraucht und wir haben 10 Tonnen. Ihr merkt auch, ich kaufe immer alles schön in 10 Tonnen, weil man da immer alles einzeln muss drucken. Da nervt mit der Zeit. Wow, da können wir grad alles verscherbeln. Wir haben zu einem guten Preis. Und da wieder Tabak kaufen. Tabak ist eine sehr gute Handelsware. Ich weiß es nicht warum. Keine Ahnung, es ist eigentlich eine Luxusware, also in der letzten Gruppe. Also ein, nein, zweitletzte. Ja. Wird einfach genug gebraucht von dem. Das sind alles Kiffer wahrscheinlich. Ja. Ja. 187 lohnt sich immer noch. Sehr schön. Und weiter geht's. So, ja. Halbzeit. Ja gut. Jetzt haben wir dann bald genug. Verkaufen wir auch wieder. Zu einem schönen Preis. Dann ist gut. Da. Da und da. Und da. So, haben wir fast 100.000. Gehen wir da auch noch rasch weg. Da. Stehen. Ah. Oh. Da sehen wir jetzt eins von den Events im Spiel, ein Sturm. Da sehen wir auch da bei der Stadt die Sturm angezeigt, das heisst, der Verbrauch wird verringert und so. Und wenn man da mit dem Schiff hier fährt, das ist nicht gut, das beschädigt das Schiff enorm. Also ja. So. Wir wollen verkaufen und nicht wieder kaufen. Oh. Ja, kurzer Unterbruch. Okay, da bin ich wieder, sorry für die Störung. Aber egal. So. Ja, ich werd's mal hinter Tore schreiben, dass ich Skype offline gehe. So. Gut, wir haben genug Geld, wir kaufen dieses schönes Kampfschiff. Nicht grad so ein riesiges See oder irgendwie. Eine Korvette oder eine Fregatte. Fregatte hat 26 Kanonen und 100. Ja. Von der Geschwindigkeit her, Geschwindigkeit ist ein grosser, spielt gross hier noch. 22 Kanonen, 100 in der Minute. Ja, ich glaub, wir kaufen da 57. So, jetzt sehen wir da, es liegt schon im Hafen. Jetzt suchen wir da unsere, wie sagt man, Konvoje und stellen jetzt grad schon mal auf Kampf. Oh, sorry. So, stellen wir da um, kaufen uns noch ein paar Kanönli. Da noch ein bisschen, vor allem ein bisschen. So. Und kaufen uns eine Mannschaft. Also ja, hören uns eine Mannschaft an, damit wir nachher auch können gehen metzeln. So. Nächste Stadt, weil wir müssen noch sammeln. So, da ist jetzt schon zu viel gewesen. So. nìt stimmt. Kanone brauche mr noch 12. Kanone kauf mr liawer ìn de Hauptstädt, well dort sind die billiger. Jetz sehn ihr, ünsers Schiffli het sich vergrösseret. Isch e relativ grosses Schiff, also die Korvette, wo mr jetz händ. Guat, jetz noch eini, zwei. Ja, jetz isch ünsers Geld au scho wieder ziemlich geschrumpft. Schaue mr grad mal, ob's da en schöne Auftrag het. Ja, okay, da machen wir jetzt. Und wie die Mission weitergeht, das sehen wir beim nächsten Mal. Bye bye.